Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 18 tarík. Bicí boro hótora tarík. Añára bekkúne ekkán ót fai diya. March 2025. Onoráre ekkán video deháir, yián boro duk gottí. Allaye hoidde dil báñgi no faribá. Añárar ziyán añáráre Bormaye goijjé, toi Allaye goijjé de yíanor uore naras no óiyo. Yá dóilla mikká gunagar ói zaiyum bi. Allaré hoibá, "Allah, tui ziyánolla goijjós, yíanor añáre faida de." Toi yían bála de, so. ভাই, এদিকে একটু দাঁড়া করো। একটু দাঁড়া করো। এদিকে খালি একটু সাতজন এক লোক ছবি দেন না, ঠিক আছে। হ্যাঁ, বুঝি তো, চৌধুরী শিখছি। কতদিনে শিখছেন? হ্যাঁ, বুঝছি, বুঝি। কতদিন সময় লাগছে শিখতে? হ্যাঁ? কতদিন সময় লাগছে শিখতে? লাগে না। বাংলা কথা? কোনো সময় লাগে না আমার। সব জায়গায় ফার্স্ট টাইম শিখি ফেলাই, যেটা আছে, সবগুলা। কোনো প্রশিক্ষণ নিয়েছিলেন এভাবে? কোনো কিছু দরকার নাই আমার। এমনি শিখি ফেলাই। Boro dukkór befar. Ítarare aró bolke aró hoddin age dóijje, kiyólla añára aijja hóbor faiyí de, aró dui ek din age óibo ei mosala. Aró dui ek din age óibo. Nosib bosór bosór ruzar mazé decór mazé boiyóre iftari goré. Yar ubar miçá hotá fúniyóre aró bekkín manúic ekkán dol óiyore. Endilla eriya, baki Allah ziyán goré yían bálai goré. Toh, añárar ham jari táibo. Tuáñrare eddúr loi zai diyé, tuáñra eddúrottú mumikká loi zo. Uní kiyór giya nái? Ki nái? Hámaka íba ei jonnot foijjonto tuáñrare loi zai faribó, loi zaibó, endilla honó ki nái. Uní ki ei jonnot foijjonto uní kiyóre loi zai no fare. Híin udda Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame corot diyé honó honó sahabare. Ér udda ki hoódde? Tuñí zodi bála ham goríyore, Allar hókum, nobir torika maniyore, soliyore zoódde óile tuáñr hácor óibo de endilla. Te ere, añára hodún hañze gilam de hodún koum. Duniyaittí hañze gilam de koum. Hodún maincé hoódde edún manúic mari félaiye enkor. Hodún manúic, edún manúic mari félaiye, guñça Arkan taba gorí félaiye, házar házar manúic Moge cóhid, Moge mari félaiye. Ó moijjé de manúic inor fuain sáin ar beçir beça, beçar beçi, maar fua, fuar maa baf. Yomol kiyamotor mazé tuáñra cóhid óiye de en hoiyóre tíaiba goi muntí zaiyóre. Allah, kuffar ókkole añár baforé cóhid gorí félaiye en hoi dá hottí tíaibo. Tíagar aibó tuáñre, tuáñra tolob goríba. Añár baf no accíl de, añára duniyar mazé bicí duk faiyí. Keén? Allah hoódde, duikká bati, tor rizik tolla, tor bafor rizik tor bafolla, tor bafe toré engorí piyar gorér din, tor bafor kosúr. Kurane en nohór. Kurane hoódde, tuñí fuain sáindoré, oladoré endilla ador nogoró, ze adorot mazé niki tuáñtte aram háa foré. Kiyá zar zar rizik tolla tolla dedde. Sobsete beci bes ador goríba de Allaré. Añárattú hodún ekkán musibote e hala. Ítara aijja añárar góte ziañta suge dekí. Bangladecor mazé Bangladecor Bangalor Sheikh Mujibur Rahman, Ziaur Rahman, iínoré mari meçir tole. Allaye rahmot gorók, ítara meçir bútore furai giyé, cóhid ói giyé. Ziyán óiye cóhid ói giyé, maincé maijjé dé, cóhid ói giyé. Toh hoitó saidde, toh zetókkon asé, yá bóle 5 dinor rimand di. 10 din hoil, 5 din, 5 din goríyore rimand diyé. Rimand hoóde ziggacabad goríbo deri, kissú sekibó, kissú gail dibó, kissú maribó, gail tail dibó né. Eçe hodún third degree hodún cis asé. Third degree hoóde mara, fiçibó, dabai goríbo, dase zin zin hóraf hotá neelaibolla zedún gorá foré endilla endilla hodún cis asé, sorkare rul banai raikké, eçe dibó. Rimandot hoóde fusár asár goríbo de, eçe ene ador muhábbot gorí goríbo né, mara dara gorí goríbo. Héndilla. Boro dukkózonok, añárar fottí bosór moidanot táiyore issari goríyore añárálla fothó mothó bani an dibar, añárattú boro, mosto boro kúci lage. Aijja mosto boro kúci lagonor zoriya soya hoçé. Hon musibot hoçé aiyóre gotí giyói. Moge direct bol fai giyói. Yián hoiyúm añí. Toh mosto boro musibot ói giyói. Yá Mogor part automatic hañzai felaibó Bormaye mariyóre. Keén? Añárar tohón añárar targetot foóñsi fari né no fari, híin aññí hoiyát fai né no fai, tor Nurlaim bái gelgói, folana bái gelgói, Jabor bái gelgói, Allah rahámot gorók, ziín tuáñralla matoiya matibó, éilla giyói duniyaittú. Toh hon hon zaibagói, hon hon táiba, honó 200 bosór óiyat ki ór nai, 50 bosór, 60 bosór, 45 bosór, 40 bosór ói giyói, zottór mazé ar dui sair fañs bosór failé failam, hoiddé no dui ek din age gilam, boi zaiyum boi. Añárar targetot foóñsi fari né no fari, híin hone hoi faribó de, mane aijja óiye de bái. Aijja zibá óiye, íbar ekkán 60 bosór zindigi asé de, íbaye hoi faribó de, añárar targetot añára foóñsi farim né no farim, borna honikiyar. Allah añárar boro nosib. Étella futi ziyóre elóm foraiyóre cíkai do. Cíkai do. Kessú kessú ók. Toh, en no táijjo añárar ham boriya zaibo no, híin añára tuáñrar hoilam de Kader Khan aró 80,000 Kader Khan eçé zar zar mahalla loi tete. Tuáñra yián buzón né? Moidanor mazé zar zar sorkar loiyóre tete. Mosal dóro, refe dóijje, fulicoré gosái diya foijje. Fulicor ham. Thiañ hon, thiañ lon, siri sakka gorón, toñca gorón, maron doron, iín fulicor ham, refor ham no. Refe dóijje fulicor. Héçe yó endilla cis ókkol asé, moidanor mazé. Banaiya ói giyói already. Sistemor uore tuáñra soliba de. Accá, sistemor uore tuáñra soliba de. Allah tuáñrare gom rakók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.